Иштта и жуьгтийн куьйгалла Аццехь чекхдолу, и жуьгтийн куьйгалла чекхдаьлла. И тӀулг дистхуьлуш, царна тӀехьа лечкъинарш бойуш бусулба нехан, цаьрца цхьаьний тӀом хиллачул тӀаьхьа, хӀинца хӀокху дерриге баланах, даджалли баланах кӀелхьардевлий, хӀорш ша дӀа охьаэтий, цхьа жиммал бусулба нехан дог хьастаделий, дог паргӀатделий, цу керстанахах, къаьсттина цу жуьгтех эцна йолчу чӀирах, цхьа жимма дог паргӀатдаьлла, цхьа карара герз охьадилла, цхьа жимма хӀинца садаӀа, я хӀинца жимма доккха садаккха аьлла хеттачу хенахь Дала хӀинца юханехьа хаам бо Ӏийса-пайхамаре. Ӏийса-пайхамаре хаам бо, иза цу яккхийчу билгалонех кхоалгӀа йолу билгало яра, خروج يأجوج ومأجوج. Яъжуж, Маъжуж олуш долу къам а и арадалар. Яъжуж, Маъжуж олуш долу къам арадаьлла, царна дуьхьал тӀом бан цхьанний ницкъ а боцуш, олий Дала хаам бо Ӏийса-пайхамаре. Цаьрца тӀом бан и ницкъ а цхьаьнгахь боцуш бу. Иштта дукхаллица а бу уьш, цаьрца, царна дуьхьал даккха эскар а дац. Шен лайш эций, ТӀур лам тӀе хьалавала олий. Дала омра до Ӏийса-пайхамаре: «فحرض عبادي إلى الطور», аца ТӀур олуш болчу лам тӀе хьалавала олий. Ӏийса-пайхамар шеца болу бусулба нах а оьций, цу ТӀур олуш болчу лом тӀе хьалаволу, ткъа Яъжуж-Маъжуж къам а чӀогӀа дӀасадаьржа уьш, хӀора айба елла йолу меттиг буй, гу эр цунах, иштта йолчу меттера, массо а меттера хьалабуьйлуш, цу латта бухалара хьалабуьйлуш, хьахьодо и нах. Ткъа догахь вай дийцира даханчу дарсехь, Даджал вуьйцучехь, Даджало хаьттира-кх оцу Тамимуд-Дари тайпанах шена тӀебаьхкина болчу нахе, ТӀабария олуш долу хи, цуьнах дерг дийца шена аьлла. Хи долуш дуй цу чохь аьлла. Ду аьлча, цо элира Даджало цаьрга, герга ду и, ца хила дукха лаьттар дац аьлла. Ткъа вай циггахь билгалдаьккхира, и ТӀабария олуш долу хи лахлуш доьдуш хилар, аса интернет чу язйичхьана, вайна ган аьтту болуш ду-кх иза. Аса чу хӀумаш хӀиттина, и мел охьадоьдуш ду, и лахлуш ду, лара а деш цхьаьна Ӏаш а бу уьш шаьш а. И ТӀабария олуш долу хи дӀадаьлла хила дезаш дац Даджал араволучу хенахь. Иза лахделла хила дезаш ду, дӀадаьлла хила дезаш дац. Амма лаха, вай билгал ма-даккхара, лахлуш доьдуш ду дийно-дийно, хӀора шарахь лахлуш доьдуш ду иза. Дуккха, инзаре дукха лаха а делла иза. И мел барам лахделла, аса интернет чу хьаьжчхьана, цу чохь билгал догӀуш а ду иза. Аццул лахлуш доьдуш ду иза, хӀинца хӀара Яъжуж-Маъжуж къам арадаьлча, уьш цу хи тӀе кхочур ду, церан хьалхара долу дакъа дуй, и хьалхара хьахьаьдда йолу тоба, оцу хи тӀе кхаьчча, цара мел чекхдоккхур долуш ду-кх и дисина долу хи. ДӀа мел чекхдоккхур ду цара, уьш дӀагӀур бу шайн дӀахьаьвччу агӀор. Ткъа кхарна тӀаьхьа йогӀуш йолу шолгӀа тоба оцу метте тӀекхаьчча, цара эр ду цига дӀа са хьаьвсина, цхьана хенахь хи-м хилла шуна хӀокху меттехь аьлла. Ойла еш. Цхьана хенахь хи-м хилла шуна хӀокху меттехь аллала, цига кхин хӀума ца юьтуш, и хи дӀамеллар ду хӀокху хьалхара хьаьдчара. Цара екъа, тӀеда, сийна, якъаелла, Ӏаьржа, башхалла йоцуша, дерриге хӀума хӀаллакдийр аша. Дерриге хӀума хӀаллакдеш, чекхбевр бу уьш. Уьш чекхбевллачу меттехьа цхьа а пайда эца хӀума доцуш, оцу кепара зе деш, чекхбевр бу и нах. Цаьрца тӀом бан цхьа а аьтто цхьаьний боцуш. Цундела шен лайш кӀелхьарбаха. ТӀур лом тӀе хьалавала аьлла Ӏийса-пайхамаре АллахӀа омра дина, уьш цига хьала а бовлуш. Ткъа хӀокхахь билгалдаккха кхин цхьа коьрта дерг ду, и хӀун ду аьлча, АллахӀа омра хӀунда ди Ӏийса-пайхамаре шен лайш эций тӀур лам тӀе хьалавала аьлла? ДӀогахь Даджалеца а, цунна тӀаьхьахӀиттина болу жуьгташца а, кхидӀа болу керстанахаца а тӀом бар тӀехь ма дара царна. ТӀом бина цаьрца дерг йист яккха езаш, цаьрца тӀаме хӀитта безаш ма бара хӀорш. ХӀунда аьлча уьш бохамаш беш, уьш керст, уьш боьха нах хиларна, цаьрца тӀом бан безаш ма бара хӀорш. А хӀинца Яъжуж-Маъжуж дац иштта боьха къам, зулам деш, питана деш, дерриге хӀума, я къа, тӀеда хӀаллакъеш нах. Кхин мел боьха хила безара хӀорш? ХӀокхаьрца тӀом бе аьлла Дала омра хӀунда ца ди? Кхаьрца тӀом бан цхьа а хӀума дац. Кхаьрца тӀамаца кхарна дуьхьал баккха ницкъ боцуш нах бу хӀорш. ТӀамаца хӀорш эшалур болуш бац цхьаьнга а. ТӀаккха хьо тоьлур воцуш болу тӀом буй, иза болош бац. Хьо тоьлур воцуш болу, хьо хӀаллак хир волуш долу, хьан эскар, хьан къам, хьан тӀемалой берриге хӀаллак хила дӀабевр болуш болу тӀом буй, иза тӀехболуьйтуш бу. Цу меттера водуш а ву вада везахь. Дино хьуна вада а бакъо елла йолу меттиг ю иза. Хьуна вада а бакъо елла йолу меттиг ю иза. ХӀан-хӀа, со керста стагана дуьхьалара водур вац со аьлла, хьо массанхьа чу гӀертар-м иза сонталла ю. Я цу эскарна хьалхаваьлларг хьо валахь, ахь эскар иштта чу кхиссар-м, иза гуттар а хьерадаьлларг ду. Уьш-м шахӀидаш хир бу, делахь хӀорш оьшуш бац дийна а болуш. Хьо шахӀид хила а лиъна, хьо кхалха а кхелхина дӀавахчахьана, хьо цхьаъ ялсамане кхаьччахьана чекхдолуш ду иза? Кху дуьнен чохь кхидӀа Делан шарӀ лело, и дӀахӀотто, и нахе леладайта, кхарна тӀебогӀуш болу кхерамах уьш кӀелхьарбаха а, ларба а, мохк ларба а, дин ларда а, и дин дӀакхехьа а цхьа нах ца беза. Ай нах мичара хир бу, топ кхуссучехь ахь нах кӀелкхуьйсуш хилча? Топ кхуссучий дӀа а воьдуш, я тоьлур валахь, вацахь чу хоьхкуш, ахьа хӀаллакбеш хилча кӀентий, мичара хир бу и нах? Цундела и ду вайн, и пайда бу вайн цу меттигах болуш берг. АллахӀа Ӏийсага деш долу омра хӀоккхахь, хӀара хӀинца хьо тоьлур волуш болу тӀом бац. Хьо тоьлур ву Даджаллеца, жуьгташца, кхечанхьа дӀабе иза. Амма хӀокхаьрца деккъа шу хӀаллакьхилар бен шуьга толам баккхалур болуш тӀом бац хӀара. Цундела ларбе сан лайш. «فحرض عبادي إلى الطور». Сан лайш эций аса ТӀур-лам тӀе хьалавала. КӀелхьарбаха уьш. ТӀамаца кхарна кӀел ма кхийсса уьш. ТӀамаца кхаьрга хӀаллак ма байта хӀорш хӀинца. ГӀазот, жихӀад, шахӀид хила лаьа алий, хӀокхарна дуьхьал хӀинца тӀамаца ма хӀитта. ХӀунда аьлча шу чекхдер доцург ду иза. Шуьга толам баккхалур бац царна дуьхьал. Эрна ду. Дуьло, кӀелхьарбаха хӀорш. И бу вайн цунах пайда эца меттиг. Цу хьолаха вайн пайда эца меттига и бу цу юкъара. Хьан эскар хӀаллакдийр долуш болу тӀом буй, аса тӀамехь вала везачехь юха а вала, вада везахь, вада а вада, боло ца безахь, бола а ма бе, иштта кхидӀа а. Велла дӀавалар яц цуьнан Ӏалашо. Мелхо а, буха а висина, и нийсо дӀахӀоттаяр ю Ӏалашо. Массарна шахӀид хила лаар аьлла, верриге тоьпа кӀела а лелхаш, кхелхича, хьан леладо Делан дин, хьан хӀотто и дӀа, Делан шарӀ, хьан ларбо мохк а, зударий а, бераш а кӀелхьар а хьан догӀу, керстанах, мунепакъах, зуламах, иштта кхидӀа а. Цундела и пайда бу вайна цу Ӏийсас аццехь Яъжуж-Маъжуж олуш долу къам арадаьлча, цигахь вайна цо цигахь дечух вайна пайда эца меттиг цу юкъара и хӀума ду. Ткъа Яъжуж-Маъжуж къам ша уьш мичара ду цу латта бухалахь аьлча, Зулкъарнайн олуш, АллахӀа Къуръан чохь вуьйцуш волу, дуьненан паччахьех цхьаъ хилла волу, дерриге а дуьне карахь долуш хилла паччахь дуьнен чохьа виъ ву, церах шиъ бусулба, шиъ керста. И бусулба волу шиъ цхьаъ Сулайман пайхамар ву, важа шолгӀа верг хӀара Зулкъарнайн ву. И Зулкъарнайна дерриге а дуьненан паччахь хилла ву иза. Ткъа и Зулкъарнайн цхьана метте кхочуш, цу меттерчу наха тӀе а богӀий, дехар до Зулкъарнайне, иштта чӀогӀа зе деш, бохамаш беш нах бу шайна кхузахь. И нах ахь совцийча, хьуна оьшуш болу, хьуна безахь ахь хӀоттийна мах лур бара оха хьуна, олий. Зулкъарнайн олу, Дала шена деллачуьнца кхачо ю шена, шуьгара мах ца оьшу шена. Схьагулде эчиг, гӀо де шена, олий, массаьрга эчиг гулдойтий. И эчиг лала а дой, уьш цхьана лома хьегӀа чу бахханчохьа, царна дуьхьал и лалийна эчиг дуттий, иштта цу чохь бисина бу уьш. Вуьшта аьлча, цу латта бухахь бисина бу-кх уьш. Цу латта бухахула дӀасабаьржина уьш, ткъа цу латта тӀехула бовла гӀерташ, охкуш а бу уьш хӀора дийнахьа. ХӀора дийнахьа охкуш, болх беш а бу уьш. Ткъа Дала шайна яздинчу дийнахь, Дала шайна цу бухара хьаладовла пурба деллачу дийнахьа, аца дӀатӀекхочур бу уьш ша и арабовларе. Ткъа уьш тӀекхачара иза чӀогӀа герга хилла иза, и герга маца хилла хьуна аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна а волчу хенахь дуьйна. А ойла ехьа, пайхамар дийна а волчу хенахь дуьйна герга хилла долу гӀуллакх, тахана мел кхерамаллехь хила деза иза, цул тӀаьхьа 1400 шо даьлла. Тахана уьш арабовлар кхерам мел боккха хила беза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен замангахь цу гӀуллакхах кхера хилча, цхьана буьйсанна хьалаиккхина. Хьалаиккхина кхеравеллачу хьолехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира мохь бетташ: «Хьалагӏовттабе, хьалагӏовттабе ламазан, тахӀаджудан, гӀиттабе шен хӀусамнаной». Яъжуж-Маъжуж царна хӀоккхул меттиг дӀа ма ясте аьлла. Шен хьажо пӀелгий, нана пӀелгий вовшах а хӀоьттина, элира цо. ХӀоккхул меттиг дӀаястели шуна Яъжуж-Маъжуж къома аьлла. Питана герга ду шуна. Билгалонаш герга ю шуна. Дийшина Ӏахка хан яц шуна. ХьалагӀовтта тахӀаджуде, тахӀаджудан гӀиттабе уьш, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта аццул герга бахана бохкуш бу уьш, ара лелхаре а, делахь а АллахӀа хӀора хӀуманна шен тоьхна хан хиларна, шен цуьнан пурбанца бен цхьа а хӀума хила йиш йолуш а ца хиларна, и шайн хан тӀекхаччалц бехаш бу уьш а. Иштта цу латта бухьа бисина болу тӀаьххьарий, и Дала шайна яздина хан тӀекхочуш царна, и вай дийцина долу хӀинца цу хьолехь. Ӏийса-пайхамар коьртехь а волуш, оцу Даджал вуьйш, цу тӀамехь тола ма-тоьллехьа, хӀинца царна арабовла пурба ло АллахӀа. Ткъа Ӏийса шен царна берш оьций ТӀур лам тӀе хьалаволу. Ӏийсас оццехь Деле доӀа до, уьш ша хӀаллакбар аьлла. ТӀаккха Дала царна цхьа мер чу йоьлхуш, цхьа лазарш кхетийти, уьш дерриге хӀаллакбо. Берриге лай дӀабовлу уьш. ТӀаккха уьш белла бевллачул тӀаьхьа Ӏийса-пайхамар шеца болу бусулба нах оьций ломара охьавуссу, амма церан декъий доцуш, хьожан вала меттиг йоцуш, цу декъий хьожан адама Ӏелур доцуш хьал хуьлу. Ӏийсас юха а Деле доӀа до, уьш ша дӀаэцар аьлла, хӀара декъий дӀадахар аьлла. ТӀаккха АллахӀа цхьа эмкалийн кепехь олхазарш дохкуьйтий, цара схьа а оьцуш и декъий цхьанхьаш дӀахьо. Цхьа АллахӀан луучехь цхьанхьаш дӀахьо-кх цара и декъий, дӀадоху уьш. Цул тӀаьхьа догӀа а догӀий, цу хьожанах, церан боьхаллах а латта цӀанло. ХӀинца кхидӀа, хӀинца кхидӀа дӀадолало беркаташ. Дерриге беркаташ хӀинца схьагучудовлу. ХӀинца кхидӀа Ӏийса замангахь. Хьал тӀетаттало адаман. Ахь кана буьззина, деши а эцна, хьо сагӀина дала араваьлча, и хьоьгара оьшуш стаг воцуш. Эшар-м хӀун дуьйцур дара ахь? ХӀара сагӀина дала валара со, сагӀа дала лаьара суна, дӀаэцахьа аьлча, хьоьгара и дӀаоьцуш стаг воцуш. ДӀавала, хӀинца и дӀа меттиг бац хьуна схьа тӀелахь. Иштта чохь ког била меттиг бац. Вай сайн ден тӀера, нанна тӀера, йишан, вешан сагӀа доккхуш вара со, дӀаэцахьа хӀара, хӀумма а дац. ХӀан-хӀа. Кана деши дӀадала меттиг боцуш. И хьайгара схьаоьцуш стаг воцуш. Оццул хьал тӀетаттало адаман. Беркат хуьлу адаманна цхьа руман юй, цхьа руман эцна, охьахиъча дина тобанна тоьаш иза. Тахана стагана шена охьахиъча а еза масийтта руман, и вуза. Ткъа оццехьа АллахӀа и беркат хьан тӀедоссийна, цхьана руманах масийтта стаг вуш. Цхьа бежин оьзна шур, эмкал оьзна шур, устагӀ оьзна шур дин тайпана тоьаш, дин гарана тоьаш, дин доьзална тоьаш. УстагӀ оьзна йолу шур дин доьзална тоьаш. Бежин оьзна йолу, цхьа бежин оьзна йолу шур дин тайпана тоьаш. Цу тайпана юкъара дин гарана тоьаш, эмкал оьзна йолу шур. Иштта АллахӀа беркат хьаладоккху цу латтера а, стигалера а. Ткъа бахьана хӀун ду? Бахьана шиъ лара мегар ду. Хьалхара долу бахьана, и билгало ю дуьне чекхъяни дуьйцуш дуй. Кхаьчний ма-дарра аьлча чекхъяни. Муха билгало ю иза аьлча, АллахӀа цу латте а, цу стигланашка а доьллина долу беркат дуй, я цаьрга диллина долу хӀума, дуьне чекхдалале хьаладаккха дезаш ду иза. Латто шех дерг хьалатаса дезаш ду, стиглано шех дерг а охьадоссо дезаш ду. И ду и хӀинца. И ду иза. Жим-жима вайна схьалуш латтийнарг а, хӀинца хьан чо Ӏено доьлла. Дуьне йисина йоккха хан яц, чекхдалале хӀара дерриге а аратаса дезаш ду. Цхьаъ. ШолгӀа долу бахьана адам Делан дине дирзина хилар ду. Делан шарӀ дӀахӀоьттина, Ӏийса-пайхамар коьртехь ву. Делан шарӀан тӀехь, массо а меттехь дӀахӀоттийна Делан шарӀ долуш, Делан шарӀано ма-баххара деш хьукма а долуш, цу Делан шарӀан адам реза а долуш, и Делан шарӀ матта тӀехь дуьйцуш доцуш, мелхо а лелош, и Делан шарӀ долуш, ца лелийначех кхел цу Делан шарӀанца еш, керстанех шарӀанашца ца еш, Ӏадат шарӀашца ца еш, понятий бохуш долу шарӀаца ца еш, жоьлкий шарӀаца ца еш, Делан шарӀаца еш. Оцу кепара Делан шарӀ дӀахӀоьттина Делан дин тӀехь, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь адам нисделча, АллахӀа ца бохура аятехь хиндерг: стигалара, лаьтта бухалара беркат ша шуна тӀедиссор ма дара. Юьртан охӀлуно ийман диллича, ша тӀедиссор ма дара царна стигалара а, лаьтта бухалара а беркаташ цхьалдохуш, ма бохура АллахӀа. ХӀинца адам дерриге а керстан тӀехь толам баьккхина, уьш дӀа а хьаькхна, веддаг, воьллаг а ца вуьтуш. Уьш бусулба дине бахкар бен цаьргара кхин хӀумма а къобал ца деш. Делан шарӀ ду хӀинца дӀахӀоттийнарг. Делан дин тӀехь даха долалуш ду адам дерриге а. ХӀинца Дала цу аятехь дийцина долу и беркаташ хьаладоху-кх, латта бухалара хьаладогӀу уьш, стигланашкара тӀедоссадо уьш. И дара бахьана. Иштта дуьнен чохь хьал дукха совдер ду адамийн, къел бохуш дерг хӀун ду а ца хууш, и хьал дахьа меттиг боцуш. Ахь сурт хӀоттадехьа, кана даши а эцна хьо араваьлча, и хьайгара схьаэца стаг хьуна ца карора. Мел хьола дена ахь тахана тӀе а вахана кана даши делча, воккха а веш схьаоьцур ду-кх цо. Миллиардер и валахь а. ТӀаккха сурт хӀоттадехьа, миллиардеро а тахана хьоьгара ахь кана даши делча схьаоьцур хилча, и хьоьгара схьа ца эццал и вуьзнехь, и мила хила веза тӀаккха? Цунах миллиардер хӀун ала деза? Цхьа кхин цӀе хир ю-кх цигахь. Муха хила деза цуьнан хьал, сурт хӀоттадехьа? Тахана хьоьгара миллиардеро а ахь кана шена даши делча схьаоьцург хилча, хӀокху меттехь оьцур дац хьоьгара. ХӀинца кхузахь и кана даши хьоьгара схьаэца стаг вац. Ва сагӀа даккха лаьара суна, хӀара схьаэцахьа, цхьана чохь. Цхьана диван бух кхуссур ду ахь, маьнги бух кхуссур ду ахь, берашна ловзо дӀалур ду ахь. Ца оьшу. Дахьа меттиг бац-кх и цу чохь. Иштта кога бух леташ и даши. Нуй хьокхуш, юкъахь даши дӀакхуьйсуш. Хьал хила ца деза иза? Кана даши хьоьгара схьаэца стаг ца хилча. Оццул хьал тӀедуттур ду, оццул тӀедоьрзур ду дуьне адаман. Оццул даха а хуур ду адам. Берриге бусулба нахехь и паргӀато, и маршо, и Делан шарӀангахь бахар а, и дуьненан хьолаца, и аьтто-м эр дац вай, и хьал аьлча а кӀезиг ду. И хьал хилла а ца Ӏа. Иштта и гӀуллакх лаьттар ду, я лелар ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалъяьккхина йолчу хан чохь. И хӀун хан яра? 40 шарахь вехар ву Ӏийса-пайхамар воьссинчул тӀаьхьа. 40 шарахь вехар ву иза, аьллера Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь кхечу хьадисехь билгалдаьккхинера, 7 шарахь вехар ву иза аьлла. ТӀаккха шиъ и хьадис цхьаьна тоьхча, цунах нислуш долу маьӀна, иза Ӏийса-пайхамар стигала хьалавоккхучу хенахь АллахӀа, цуьнан 33 шо дара, ткъа хӀоккхахь цхьана хьадисехь 40 шарахь вехар ву, кхечу хьадисехь 7 шарахь вехар ву боху, и шиъ и хьадис цхьаьна тоьхча, и 7 шарахь вехар волуш дӀанисло иза. 33 шо долуш и стигала хьалаваьккхина хилча, кхин 7 шарахь и ваьхча, 40 шо долуш хуьлу-кх иза. Цхьана хьадисе вай ладоьгӀна, цхьана хьадисехь дуьйцуш долу 40 шо нисло кхузахь, шолгӀа хьадисе 7 шо аьлча, и 7 шо дуьзна цуьнан. ТӀаккха хуьлуш дерг 7 шарахь вахар хуьлу-кх иза. Уггар герга болу хьежам иштта хуьлу-кх цуьнах. Воьссинчул тӀаьхьа 7 шарахь вехар ву иза, и 7 шо хӀара дуьххьарлера тӀом дӀабирзинчул тӀаьхьа, Яъжуж-Маъжужаца дерг йистъяьллачул тӀаьхьа, хӀинца кхидӀа йисина йолу хан иза бусулба нахана паргӀатонехь. Бусулба нахана и дерриге дуьне тӀедирзина, и дерриге дуьне бусулба нахана карадеана, иштта цу хьолехь хуьлу и 7 шо. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏийса кхелха, Ӏийса кхелхича, иза вай уммато, бусулба наха, кхин волу бусулба стаг ма-валлара лийча а вой, марчо а хьарчадой, цуьнан докъа ламаз а дой, иза дӀавуллу. Ӏийса дӀавалларца дӀадуллу и Ӏийса варца деана долу диканаш а. ХӀинца кхидӀа юханехьа дерза долало дерриге хьал. ХӀинца кхидӀа ган дисина дуьнен чохь, тӀаккха цул тӀаьхьа кхин дуьнен чохь ган дисина дика дац. КхидӀа гур берш юха а кхин а баккхий, я кхин а кхераме баланаш тӀебахкар бен, я кхин а эрча хьал дуьнен чохь дерзар бен, кхидӀа дика дисина дац, кхидӀа дуьнен чохь. ХӀара хьал хӀокху хьоле девлла, кху заманга девлла, и зама гинчунна. ТӀаьххьара Ӏийса кхелхинчул тӀаьхьа кхидӀа цо кху дуьнен чохь лардан дика дац. Иштта кхидӀа хӀинца Ӏийсас дерг дӀадирзинчул тӀаьхьа, Яъжуж-Маъжужас дерг, Яъжуж-Маъжуж олуш долу къам, иза Ӏийсала тӀаьхьа гучудолуш дара, делахь а Ӏийсала а хьалха кху дуьнен чуьра дӀадолуш дара иза. ХӀара кхоалгӀа билгало яра, Ӏийса шозлагӀа билгало яра, амма и кхоалгӀа билгало хьалххе кхочуш хуьлий чекхйолу, хӀара шолгӀа билгало Ӏийса воссар, и цул тӀаьхьа и кхалхар тӀе кхаччалц вай лаьрча, иза иштта хӀокху хене йолу. ХӀоккхахь хӀинца кхоалгӀачу билгалонца дерг дӀадирзина чекхдели. ХӀинца тӀаккха кхидӀа тӀеян езаш ерг йоьалгӀа билгало ю. Цу йоьалгӀачу билгалонех дерг тӀедогӀучу дарсехь билгалдийр ду вай, кхидӀа цуьнца хоттаелла йолу, кхидӀа йолу билгалонаш юьйцуш. Ткъа дерзадалле хьалха Яъжуж-Маъжуж олуш долу къам до тохар даджалах дерг вай ма-дийццара, вайна юкъахь лела цхьацца нехан цакхетамаша, Яъжуж-Маъжуж олуш долу къам уьш ша китайцаш бу бохуш. Бац. Уьш ша, церан хьал, уьш чубохкар, уьш латта бухахь хилар, уьш ша цара охкуш, уьш хьалабовлуш хилар, уьш ша тӀаьххьара хьалабевлларг хилар, и дерриге Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь вайна дийцина ду. ХӀинца вай дийцинчу хьадисехь а Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Зайнаб дуьйцу-кх и хьадис. Цхьа цецваьлла волуш, цхьа кхерамаллица чувеара Пайхамар шена. Цо олуш: «لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب». Ма дакъазалла ю-кх Ӏарбошна, من شر قد اقترب, ма герга хилла-кх и питана. И герга хилла долчу питанах ма дакъазалла ю-кх Ӏарбошна, элира цо. «فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه», аьлла, шен хьажо пӀелг, нана пӀелгийн вовшах хӀоьттира цо. Тахана схьаэцти-кх Яъжуж-Маъжуж къомаха, чубоьхкина йолчу церан меттигаха, хӀоккхул аьлла, хьажо пӀелг, нана пӀелг вовшах хӀоьттина. ХӀоккхул меттиг дӀаяьстели-кх церан тахана аьлла. Ала гӀертарг, хӀара санна долу кхин а далилашах вайна билгал долуш дерг хӀун ду, церан дийцарах Къуръан чохь, Кахф сурат чохь АллахӀа ма-дийццара, аса дерригенах вайна билгал долуш дерг, цхьа а шеко хилла хӀума а доцуш, къеггина ду цу хьокъехь дерг, уьш ша китайцаш ца хилар. Уьш ша царна дуьхьал и лалийна эчиг а доьттина, уьш цу латта бухахь бисина хилар, юха уьш цу чуьра арабовла гӀерташ хилар, уьш арабевлларг хилар, и дерриге Къуръано, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаша вайна билгалдаьккхина ду. Цхьана кепара уьш ша китайцаш буй, я кхидолу дуьнен чуьра адамаш дуй баха агӀо боцуш. И цхьаъ ду. ШозлагӀа, лела кхин цхьа туьйра вайна юкъахь, церан даккхий лергаш хир ду, цхьа лерг шена мотт санна бух тосуш, важа лерг шена тӀетосуш йолу хӀума санна тӀогӀула тӀетосуш бохуш. Иза цхьа мультик чуьра схьаэцна туьйра ду. Ткъа адамаш аьлча, вай санна адамаш ду уьш. Адам тӀаьхьенах долуш адамаш ду уьш. Жоьжахатин дай а бу-кх уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь дуьйцуш, къематдийнахь хир долу хьал, цунах дерг билгалдоккхуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «АллахӀ схьакхойкхур ву Адам-пайхамар». Адам-пайхамаре эр ду АллахӀа: «Схьаваккха хьайн тӀаьхьенах, хьайн тӀаьхьенах тоба схьаяккха жоьжахатина», — аьлла. Ткъа и муха тоба хир ю аьлча, хӀора эзарна юкъара, хӀора эзарна юкъара 999 стаг жоьжахате гӀур ву, цхьаъ ялсамане гӀур ву аьлла. Цхьаъ ялсамане вогӀуьйтуш, аса хьайн тӀаьхьенах долу адам дуй, царна юкъара цхьаъ ялсамане вогӀуьйтуш, 999 жоьжахате вогӀуьйтуш, дӀасакъастабе уьш, аьлла Дала омра дийр ду, аццехь къежлур ду бер а цхьанна. Ац дийнахь, и Делан омра шена хезича, и Делан кхайкхам цу Адам-пайхамаре шена хезича, и меттиг бу къематдийнахь бер а цхьанна къежлур болуш йолу меттиг. Дукха кхерам дукха чӀогӀа хиларна, дукха даге ладала хьал и ца хиларна, дукха хьере хилла адам, цхьана а кепара шайна кӀелхьарбовлийла яций, я хӀара ловзар а даций шаьш кхаьччул тӀаьхьа. Цхьана а кепара шайн дог йовхо ца йисинчу хенахь, ХӀинца ас дерригенна тӀе, и дерриге ирча сурт гуш, чу уьдуш йолу жоьжахатин сецош дохкуш, миллионашкахь малайкаш, и дерриге сурт гучу юккъе йогӀула, кхин тӀе АллахӀа деш долу омра. ХӀора эзарна юкъара 999 жоьжахати дӀахьажаве аьлча, и эзарзалло волу цхьаъ, и мила хӀума хир ву вайх? И чӀогӀа дазделлира асхьабашна а тӀаккха. Асхьабаша элира пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва тхох мила хӀума хир ву и цхьаъ? Мила хӀума ву и ялсамане гӀур волу цхьаъ?» – аьлла. ТӀаккха пайхамар аццехь билгалдаьккхира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цу адамашна юкъара схьавоккхур волу 999, уьш оцу Яъжуж-Маъжуж къомах хир бу. Ткъа ялсамане хьажош волу цхьаъ, иза шух хир ву аьлла. Шух бохург декъа асхьабашна бохург дацара, кхидӀа а вайх бохург дара. Вайх хир ву иза аьлла. А сурт хӀоттой ахь, мел дукха хила беза уьш тӀаккха? 999 жоьжахати вогӀуьйтуш, цхьаъ ялсамане вогӀуьйтуш. ДӀасахьовсаво уьш хилча, мел дукха хила беза уьш тӀаккха? Иштта дара церан дукхалла. Иштта цу жоьжахати чу хьовсор берш а бара уьш, цу шайн боьхаллица, шайн керстаналлица, шайн цу зуламаца. И ю цу Яъжуж-Маъжужах дерг. Цуьнах дерг Къуръано, хьадисо вайна билгал ма-дарра. Иза цу яккхийчу билгалонашех кхозлагӀа йолу билгало яра, кхидӀа йолу билгалонаш тӀедогӀучу дарсехь кхидӀа билгалйохур вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.